bwate nigo bwatu bumanyi bwegoro muno ngukora bali laser treatment na Cornell Trans bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitali igoro ya ophthalmology nkwanchira bali medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti sano isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato Kisi Eye Hospital macho bora maisha bora. Obachenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitali ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito. Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Ndizi TV. Nitiko neria Jumaine jitariki mirongo ibiri na ibiri mutinyo kabiri umwaka w'igirubere nebere Chinsa Iasano hemesane ya magana mayango kwariania irindo ikaranze hoike ngwere na rya twagusangiri kuri ya kete gwikaboniga no kubori kwane unonyara kuba munanje gwikomwe rinyonana nabakwenda gutubwatia sensemeri yemitandao nsema ya Facebook tonyora Ndizi TV News kwaigo sensema ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News kwaigo na bagoto tweet @Ndizi TV News kerengeli kyao nigotukiaria ndikira enza kiredaka gwetera asinamba eyera seskini yawe gorabugo nabo gutuma ibirengere byaho gwetera asinamba eyera seskini yawe igo kaba munanje gwikomwere tuturena na studio ndetuma kwerana ngwerere na raliale asemesa ya magana maya. Kuna butambeli etaliane Brigton Makori Nensemo yogonkonya asensemeli yejisaini go sensemeli yemenu bwe mangana ye kenyamero sa mangana yejisaini yogonkonya ni akurukuna choshu Auta ne yogonkonya sensemeli yemenwa osensemeli yomonwa yebimanyererio akuruku choshu Auta tigawanduske go ikasa mangana ito ya Amayia Chinsa Iasano Ibere litiko lyarero karutuko chakani go bana abasaye banyarire bagosegeto na kuboriwa bona bachikwa abasaye dibaga anene bali bakuliye birogo ao byoborayi gukwana negetaseni kya Ndizi TV oyo kuliye kerogo kyobo MC ase ward ya Kitutu Central Samuel Nyamali nigo bona nyarega kubori bina nechinga kya abasaye batakire kwa uribaga inabarabo ochikora ase birogo ao me county ya Kisi osasinse yetu ya Kenya abana youth bonse pe igonta te bagorega igera bebuya ekara bana youth mora support yo mwana youth ino era begento kengencho tigakona ukuminga chibesa nganchire siasa na kyo mwana youth ara atwara chibesa
onye tago so siasa momo support mwana yuti ndo gochigocha mambie ndi mose kote banga siasa nechibesa bana yuti bali uchikonyara konyora besa ichi barabura so abangina boni gati abaye guri bagarigiya abangina beru wanerere na ande bategere ruguya kundi tasa kuna koleta mangana mange lastly nare gocha kote baiga bantu bakitutu central ward de mango mungu kusamu nyamari nyangau no ari asa chinga kechecho ni gobono Samuel anyariga kuboria baraya nene bali bakukwana chingwana chinyanya chiguturubania morembe gwetangorwa chingwana ejo kurende asate na abaraya buna batebi bwati bagotiga kurenda abakenya na baranyare baguchunjuga baraya iki barachikwa chikura gatogenda tukuyariga ni uchobo choryo bonne bumakoyiga teta bibu ne yuno mukwanira takoywa igonda kwanira abantu bakichikuranga tafadhali abantu nabo mbatuburukania toborwe network ya storage iga abantu nabeke bakona guturwania merembe kiango tiga barareta abana babo batangane bosio bareta abangina babo batangane bosio bareta abairi babo batangane bosio turumaye nande ntunduru cyo toka nsema yakisi igento kerorongana ki oyo taite guturwania merembe eyo bono nane kurera mapema gakora amabande ekure yutiga kiro montamu beke ngakure itaiyo ningiura oyo ure chingana nyare koni kura yae amanyenga magendera so barakure ikiare kura ya unera magenderao igombu yotigare seino oake kura seino ochore kiongozi oremete ikiare to no chochora abantu baisike kiongozi kwa bachorero monto mobe magendo tare chikobali na ndesi kwaru naro goitira abantu bamino so nigere bya kiro montate garasale gose sobere ake kura ororo na ria magendera aracho inare mechando mbwate currently aba murambali na arwanete bagatwari bitambulisho bamanyire kwanga uchikobwate kura bagoteba nga bagoserwa bamane kubwate kura igongwanye tukunyara gocha kumwikira mosera achikobwate kura tari chikobwata kura so tibara manyanga kura nesela tokunyara koegwa igente gekorukwa basari gose bakonye bonde bwansipi igente go identify so gutoka ne kura iga kura rote kiro montabwate ekera abwate baminyoke bwango chitarasiekeru unabona bakitutu central baroti abandiye mbakobe babwate kura Omorundi hebigibigi kurwa Nensemo ya nyakoe ni gautetie makweli gukira rituko ria rero maega ya bantu komocherera bataramanyikana goikabono igine kikirite gochererwa ngeramanyikana goikabono asebono Omorundi oyanyarika gwa koroboti usekoli koroboti asigata seni kyabanya nyimbo boigo ni gaba abamochererete banyarite bagutugute bigibigi ya soro choromo igirite gekoreka korekana ngeramanyikana goikabono ase nyakoa rero simambi yabono twanyorire pigipigi erere seroche tugutiro omomuro manyene oyo nyibwate igo twanyorira agoteba gaitire lakini rende njira arenge yakororagana nga nabwate utatanisi yae sajini no bare byabwate botari botori obuya agende kabireke se darajeye yabere yokona okora chiachari chibwate utatanisi omontabo gocha goikaroche gaiga na abo customer korogoro chinse chabo tinsanga pya customer chi epipi esimi bamwa keleta gacha koboyi bosine ebinto byangokora ane tane ngote baiga esenja na kulete atata ingo yoiga ochitaka mokonya nande ngikakara kulete nka yako takwenda gochi mpaka yache gotoka sai saa 2 twanyorire kimambi ya rere pigipigi egwete ganya kweroche na bagoteba omongwano no morebi oringe saa zingine bagoteba arocho sinyuko riperoni akanyuta roche lakini enjero mongwano yakorekana na umiete no bosio neinde ya enjera bwatirwo chigari na bora nyore no bakuburuka no morebi enjanero baburukanete amangana ande asinge njo mongwano na umiete na umisiro bosio ne pigipigi ya enere roche na bakaro morebi erebwe katako nya koimo pigipigi ria nyute roche no kugena goito buno botukingo jibro kwenda kokoreka hiri kwenda kyangi kirete abantu obosari obu anekera abana abamura ba boda osaba indi bejibi bagenda gutwara ubwoba kerebi bosaga nubuno bogenda kwenda kiwasi county ya Kisii kero tusuka bosioni gobona mayanda noborro bigenda kwenda kiwa ase abamenyi bekinyero kya endai imeye county ya Kitui maega y'abantu babire kugwa asoroje gosendi beye masansemeyo na korusu wororo basireti obogima bwabo ni gobono bamenyi benseme banyari bakuboli eserikali gogita endibeyo kero yarakane buna abantu abange ni go bakubuna siria magimabo korengana no mo speed bwensemeyo ni ganyarika oteba oseko semia abantu buna mbanyara bagoika angenaso
Sendi weyo korengani gabantu banyari bagosiri obogima abange asendi weyo. Tunauliza serikali yote ikiwa imeshikana ya county government na hii national government, at least waangalie mambo ya hii maji, kwa maana hii imekuwa deep na imekuwa ikisumbua watu sana. Hapa kumekuwa na hata punda zinaingia zinakufa. Sasa za hii imeanza hata kuua watu. So tunauliza both side, serikali yote, county government na national government. Maji ambayo inatumika na wananchi hawajali kuweka fence. Tumejaribu kukani watoto juu ya kuingia kwa maji, lakini hawezi kusikia. Manake vijana wakikutana huku wanataka kufunzana kuogelea na mzazi ako nyumbani. Mara kwa mara tunasikia vituko. Kwa hivyo ninaomba serikali ya Mama Charity Ngilu iangalie zaidi, iweke maanani kuweka hii ua katika hii damu. Pia watu wa Kitui County ya kwamba tumekuwa na wakati mgumu kupoteza uhai ya watu wetu. Tumekuwa tukitoa watu karibu 20-30 kwa kila mwaka katika damu wanapoteza uhai. Ningetaka kupeana ilani kubwa sana. Tafadhali tuheshimu maji, tucheze na maji yenye tunaweza manage. Hii maji imekusanyika kitu, tuache kucheza na maji, tutumie maji kwa kulima, kunyunyiza mimea, kutumia nyumbani ama katika mifuko. Tuache kucheza na maji, manake imepoteza uhai wa watu wengi sana. Tafadhalini na naomba tusikie tena. Tuachane na kucheza na maji na tuheshimu maji. Abamenyi ba Great World Gardens ime ya Triva nigo bono baburiwe kibago kwana maiga yesi waraini gotagurwa ase ensemeyo korengana no teneli Edman Property Limited John Lajua nigo bona ateuruna nigo bone company ya nyareke gosire nibe nyinge korengana nigo yatumiyete kibasi nyinge korosi esi waraini eyo korende nigo bone company yamo yesogete na gotagura ase ensemeyo ase bona abamenyi basinyirwe kibago kwana buna roboti uru tokororigeria senjere kubwatia. We were taken by surprise when yesterday Safaricom Mall, the Safaricom staff pension scheme, came and started to demolish our sewer line without informing us, despite the police coming and asking them to hold until we have a meeting on Monday. It is surprising that they're doing the work over the weekend, even as we contemplate taking a serious court action against this malicious damage to private property. And we hope the authorities and the court shall give us redress. There's a court case in the matter, and since the matter is in court, we are law-abiding and we respect the court decision, and we also expect our neighbors to respect the neighbors' property so that they don't demolish somebody's property maliciously without even telling them and giving them a chance to remove any works should there be an interference. Engineers and the quantity surveyors are going to quantify the damage, but honestly it is a big damage. It is not anything less than 500 million. Ekero obugiba bwende gokong'asa ensi yaitu ya Kenya nene n'abamenyi be county gusaba amenyi aba Kenya kurira marona goteabuna obugima obu nigo bwakong'ire koreng'ana n'amagori y'ebintu agendire gokina bono nigo omorai bwa ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga anyareka goteabuna aise gochoru koba omorai ogatano bwa ensi yaitu ya Kenya nigo arachi gohonchoreria na koreta uchumi gose gokeia amagori y'ebintu ayo anyareka gochanda aba Kenya nigo yakwanete aya ekera koreta etaro ya gochia ensemo ya Coast ase bono arierera aba Kenya ira buna baise komwaribaga nere nigara chikoreta munjururi yogokini obugima asense yetu ya Kenya. Tangatanga wanasema baba tunadanganya watu hakuna pesa. Mimi naambia hao mimi Raila Amolo Odinga nishakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Najua pale pesa hii. Na mimi niko tayari kutembea na nyinyi tukomboe taifa letu, tulete mabadiliko kwa taifa letu. Kama Ruto amekaa miaka 9 kwa serikali kama deputy president na ameshindwa kusaidia Wakenya kwa kurudisha gharama ya maisha chini, siawache nafasi sasa baba aingie ili asaidie sisi. Hiyo deni wao wamepandisha, lakini sisi tuna dawa ya kutibu hiyo deni. Tunatuambia bwana Mudavadi kwa ajili ya maneno, wewe mwenyewe ulipokuwa waziri wa fedha ulipandisha hiyo deni. Wewe toka hapo kuna suluhu, wacha baba na wajane waingie pale, wataleta tofauti. Wao ndio walisema ushuru uwekwe katika petroli. Ruto mwenyewe alisema hivyo. Leo wako pale Meru anasema ya kwamba yeye anatengana na hiyo maneno. Mungu ama si Mungu? Chimba ama mapua
kubwa, mboa ya kuvuna maji ya mvua. Wakati ile mvua inanyesha, tunavuna hiyo maji ili kama sasa kwa kiangazi imekuja maji ipe kutoa. Como jibu just bunze ito ya Kenya just ni mata kome ni gobana nyale kawate abuna emero beri ngo ya bekirwe asebi gambero eri kwena kebuna abokorera ngo kana bere buna injera itakere boygo ni gate beruna ebina biri asichi koti asebi gambero ni gobuko gambi ni gobiko chikona chwa na koera anene currency ito ya Kenya yenda kwero beri gocha sobo chorio bonne boygo ni ganyale kawate abuna bina binde byonzi biraji gwateka kubatikana ne chikura ni gobira chikoga no asenjera ere endonge asamenderuna abana chebina ni gobono baigeriwa maigeri usini gobaenda kwegeriwa nanga kibago chikona chebi nebyo asama tukale bosyo. We must be prepared to handle all election-related disputes expeditiously and fairly. Pursuant to this, the Judicial Committee on Elections, as you know, is implementing our election preparedness work plan that includes training of judicial officers, and they are doing this in collaboration with the Kenya Judiciary Academy. The training plan targets 361 magistrates who will be called upon to handle disputes involving elections. And there will also be trainings for High Court judges which have commenced, while those for magistrates will be organized in 9 regional cohort sessions, running from the 9th March to 20th April 2022. This number is enhanced from the allocation, taking into account the kind of disputes that we had in the past cycles. And we are really hoping to equip you with the knowledge and the practical experience of how you can expeditiously dispose of all the disputes and all the emerging issues that come. The training is very intense. It tells you what to do and what not to do. Ekiama kya Jubilee ni gobana ni Kenya rege gochaka koendra kuri kya babwatani baye igoro ya ngaki bagandete kwirigania anene kere kya mekendete kweroberia gocheso gochorio bonne bumwako yo gochaka litkuri igoro asensemo yali muru bakuragwa no mugabana James Nyoro ni mugabana okiambu James Nyoro ni gobono batebuna ni gobairire getambugero gyo kuri kya babwatani be kya mekyo elikwena kibuna kosuka bari gocheso gochorio bonne boigo ni gobanyare bagoteabuna barabu no murai bwense Uhuru Kenyatta uranyare gakubara kisiasa aneka tukana ucha sobo chorio bonene tukiwa na strength, tukiwa na majority members, ili sasa sisi tuwe na uwezo wa kuongea. Metuita tuende NDC, tutaenda tusikie, na sisi yeye ni baba yetu, ile njia atatuambia tufuate tutafuata, na hiyo tumekubaliana katika mkutano wa leo. Na tukienda at a national level, vile Mheshimiwa Rais ndiye mwakilishi wetu. Chama yetu ni chama ya Jubilee na kiongozi wa chama yetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Panga nyumba yetu, hata hiyo ODM wamepanga nyumba yao, na sisi tupange yetu ndio tuende pamoja. Na kwa nini tumeharibu nyumba yetu? Sote lazima turudi kwa nyumba moja, Jubilee, ndio tuweze kuendelea na mikakati ya maendeleo katika taifa letu. Aso korera ni gobono boiga baraya ubensemo ya Jubilee goseba kokoboko oburai bwa Jubilee banyare bagoteba kuna ni gobero beretia somo sankana ojokerekana litukoria mambia sensemo ya sagana asaba go batebiru murai bwense Uhuru Kenyatta nero murai okobara asenseme ya central boiga seba mochiri bali bakoma moji murai bwense kotebuna ni gairo murai bwe kiamagi OTM libaga osikomo okoboko ni gobono batebuna bero bereire oja somo sankana oibwe litukoria mambia boiga seba mochiri bali bakwamererie budget yomakoyega. Sema ya kwamba kiongozi wa Mount Kenya Region ama Mlima Kenya bado mwenye ako ofisi ni Rais Uhuru Kenyatta, vile ndio party leader, na kwa hivyo ile ataonyesha sisi kuingia ndio tutaenda, na ameamua bado tutakaa Jubilee. Wengi wetu wafuasi, wengi wetu tumeona ile kazi amefanya, tumeona ile mambo ya amani ambayo ameleta kwa nchi kutoka wakati wamesalimiana na ndugu yake Right Honorable Raila, na tuko nyuma yake. Tumepata ujumbe kwamba kuna watu baadhi ya wajumbe ambao wako kwenye mlengo
wa kupinga serikali. Walikuwa kwa serikali, wanachukua mshahara kwa serikali, lakini wanajifanya kama hawako kwa serikali, wanapinga serikali, na tumepata ujumbe kwamba wana mpango wa kuharibu mpango wa kupata budget ya mwaka huu kwa kuleta mambo ambayo hata hatujui wametoa wapi, kusema wangetaka kuleta mambo ya wheelbarrow katika budget, sijui nini katika budget. Na hii budget inatengenezwa kwa mwaka huu ikiwa budget ambayo Rais Uhuru Kenyatta ameleta, ikiwa ni budget ya mwaka wa 2022 mpaka 2023, akijua wazi kwamba serikali itabadilika mwezi wa 8. Na wale watakuja mwezi wa 8 watapata nafasi ya kubadilisha hiyo bajeti kulingana na vile ile mandate watakuwa wamepatiwa na wananchi. Ayuna ona kwaria Chinsa jiga kolende nyura na bokwenda kubwati mirobiri yitone na sensa media Facebook tonyora Ndizi TV News, baga sensa media YouTube na bago tonyora Ndizi TV News, baga sensa media Twitter na bago to tweet @Ndizi TV News, baga karengera kyao nigoto kyarira ntikirenza kireda kagwetera ase screen ya igorabo gwetera se number yera se screen ya igorabo igonyurana na bakwenda gotubwati mirobiri yito botambe igo tonyorana chikoraga Chinsa ikomeri nikumanyi ali amanga twende kugusangeli koru ime na isiko ya gusinyira una nigo twarengo sore gonkonya asensa meri yumonwa Yebimanyererio nigakoro kwa chosu Auta na njiri thariane Brigton Makori.